juga ya. Tentunya kedua mempelai sudah beristirahat ya. Mat beristirahat aja untuk warga Ciberem Ciuk juga. Malam ini kita akan terhibur selalu buat Anda. Tak lupa juga untuk warga, para pemuda, pemudi, kita akan berbahagia, berbagi rasa ya. Dan kita akan bergoyang bersama Tamarah Entertainment. Kau sembunyi, tampakkanlah diri. Bintang sunyi menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari. Malam semakin gelap, tanpa kontak rembulan, bintang sunyi bermuram, tanpa kontak rembulan. Bulan di manakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Bulan masih ada yang menabur rindu dalam penantian. Ku yakin bulan juga gelisah merana, yang menanti bintang dengan penuh damai. Bulan bintang pun merindukanmu. Bulan di manakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Bintang sunyi menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari. Malam semakin gelap, tanpa kau tak rembulan, bintang sunyi bermuram, tanpa kau tak rembulan. Bulan di manakah kini, jangan kau sembunyi, dapatkanlah diri. Oke ya, buat artis sekaligus buat Anda keterima selalu sebagai pembuka di nuansa berbahagia. Tamarah Entertainment terhibur buat artis. Rasanya putus cinta, sesak dari data. Betapa kita cari kerana gelisah dalam merana. Berikan kita lebih aja.
harapanku. Aduh, tak seorang pun yang mau tahu. Ini pengantinnya? Oh iya, kembali masih buat pengantin ya. Namanya Teteh siapa? Teteh Meme, Mai aja. Oh iya. Pengantinnya siapa namanya? Iya, buat Teteh Sumi juga kembali masih. Goyang teh. Oke. Mungkin kau tak tahan menderita bila hidup miskin bersama. Motoran lagi. Bukankah pernah aku katakan hidup tidak cukup dengan wawa, tapi kau memaksa, kau ikuti aku walaupun istrimu. Turun pengantinnya. Rupanya sekarang baru ku sesali selama ini. Oke, masih kembali. Buta karena cinta. Yo. Goyang katanya. Mungkin kau tak tahan menderita telah hidup miskin bersamaku. Ya. Bukankah pernah aku katakan hidup tidak cukup dengan cinta. Oh my God, oh my God. Di aku walaupun dibuang masih Teh Meme. Rupanya sekarang baru kau sesali selama
Tampannya pemarku seperti Arjuna. Gagahnya pemarku ibarat Gatot Kaca. Begitu tega rita benar budimu. Begitu tega rita benar alatmu.
katanya dari induk juga ya. Mana nih? Berarti kan udah. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk mengenal nenek bisa mengendarai kereta malam. Kereta berangkat juk-juk-juk, hatiku gembira juk-juk-juk-juk. Kereta berangkat juk-juk-juk, hatiku gembira. Buat ibu yang punya samping bu, sini goyang. Kebetulan malam ini cuacanya terang bulan, ku melihat keindahan indahnya pemandangan. Sayang tak lama ngantuk pun datang, hingga tertidur lelap sekali. Wahai ketika aku terbang, rupanya hari pun sudah pagi, hingga tiada aku sadari aku telah tiba di Surabaya. Juk-juk-juk-juk-juk, kereta berangkat juk-juk-juk, hatiku gembira juk-juk-juk-juk. Juk-juk-juk, hatiku gembira. Masih buat ibu yang punya samping, dan tak lupa buat para undangan